Belai kena hambai chini media rokno tini ni chini o jaga kunjomurao kaisa chini visit no o program no ro coverage khaimani bagi tinobo kunjomurao nukha miyawo chini sikla rok khorok nei khorok tam khorok changke to jibio takon under treatment te khorok ni hingkai borni bumu asafari jamatia bai James jamatia boro Serai sikla ko khorok changkai 6 semester college pori tongo ge boro nogorang pusa kri ni bagai phungni 4teo no ongkhori u gario hatip bunyaro hariyo ta buinok tangthani ge gario hatip dana thangtani active ri phaimani pore teo chatlang phaipur khai asumsa hakwagi bongni sakao hakwagi phaikangka habisingo borok totally phobjagi thanga ge asakkai pathetic obostha khale borok timano social media nugui bakhayok kha tang bang himala obo joton chini daiti gusti kalaibayu engkai obo high condition nugui tini paile phano ma phaika borokni nokni borok malai hinai ta parani borok malai lekha salaika borok bai kai thika asu বিষয় babakno engkai chini sorkarni theke je somosto amtui hotat nini incident khangkai tamro scheme tong abrok o jagani borok abo madaman khamaya obrno khoj khobor nanani hinai tini phaimani engkai khub khamka belakhan kosto nakha borni thimani khorang ko khobor no khana titi edisine o disaster management fund to titi edisho kre engkai haipano obo exactly chini borong ganang MDC utpolni alaka bo treatment purpose bokse phataro thangjak bo phainai 16 tarikh phainai 17 tarikh nor phainai sao bo payment pore chung salainai bo tamo khlaiei o duita family te khoroksa to under treatment abo no rong phungai tinta family bomti hai khlaiei o tinta family no mane chini TTID sin theke chuba churima abo bo phaike chung salainai engkai acha khlaio kisu mane kuno na kuno kisu chung bo laimana na ni acha khlaio abo chini MDC sai phaike chung salainai ini kada o family visit thaina phaitani जोंबाय बाक्सा फाइटेन आंबाय बाक्सा फाइटेन दङ जोंनि ओ जागानि लोकाल नाय दंनाय बनो गार्जेन खा नाय दङ जोंनि बरम गोनां महेन्द्र देव बर्मा दङ जोंनि फर्मार मिनिस्टार मेबर कुमार जमातिया जी दङ ओमफ्राय जोंनि खुमलंनि आंबाय बाक्सा फाइनाय जुनालनि चेयारमेन बरम गोनां बिसराय देव बर्मा दङ जोंनि आङो एलाकानि गार्जेन नङै आंनि काका आदि तारपर सुनिल ओमफ्राय ओ जागानि भाइस चेयारमेन दङ जोंनि मणिकर्णा जोंनि सदर डिस्ट्रिक्टनि DWF ni secretary tongo chini naisa engka obai keno paran borok tongbayu o jaga engka obai keno chung nailekha nok ni borok malai lekha te program salai